Anything new in here? Good morning, Ray DeLiva. How about a little something to remember your visit by? Everyone buys at least one. One what? How about you give me something instead? Cheap bastard. What a chore. After I finish opening the store and going outside. No. That's very fair. ドロシーさん、記事用の写真を撮るためにまだ滞在するって言ってま、あれ、そうだったっけ？まあいいや、私だけ仲間外れは嫌だし、ティーちゃんもいいよね。ティーちゃん？何適当に略してんのよ。ティータちゃんってなんか呼びにくいんだもん。ダメかな？ううん、別にいいですよ。ありがとう、ティーちゃん。はあ、ほんとマイペースなんだから。ま、そういうことなら一緒にチャイスに戻りますか。そうこなくっちゃ。それじゃあ改めて出発しようか。 I don't want her part of the group because she'll just get killed on the way there. おお、ちょうどよかったぜ。Who are you? よ、お嬢さん方、ちょいと聞きたいんだが。熊って、まあいいか、別に怪しいもんじゃない。ちょいと道を聞きたいだけだ。エルモっていう温泉地がどこにあるのか知らないか。Straight on back。あ、それならちょうど私たちが来た方向だわ。ここから南に向かって道沿いに行けばありますよ。おお、そうか。不案内だったから助かっ。あれ、お前さんたち、なるほどな。こいつはひょっとしたら僕たちがどうかしましたか。ああ、すまんな、大したことじゃないんだ。それじゃまたな。なんかひょうひょうとした人ね。東方風の服装だったけど、やっぱり外国から来たのかな。サイス地方の東側にはカルバード共和国への玄関口にあたる、そこからやってきたのかもしれない。きっとそうだと思うよ。魔王ばあちゃんもそうだけど、ツワシ地方には東方の人が結構住んでいるの。あ、確かにキリカさんとかもそうね。それにしてもでっかい人だったよね。私びっくりしちゃった。ふふ、本当にクマさんみたいな人でしたね。でもあれはクマなんて生優しいもんじゃないわよ。かなりの武術の腕と見たわね。わかるの、お姉ちゃん。ま、私も武術家の端くれだからね。大きいだけじゃなくて鍛え抜かれた体をしてたわ。そうだね、足の運び方も無駄がなかった。エステルの読み通り達人クラスかもしれない。Well, we'll find out because we'll probably see him again, let's be honest. Let's get the back in here. The hell back in here. あれ、どうしたの？気のせいかもしれないけど、なんか騒がしいような気が。気のせいじゃない。遠くからざわみきが聞こえる。中央工房の方からだ。え？ほい？どういうこと？わからないけど、行ってみた方が良さそうね。Whatever.Product testing. Still doing that. Thank you. お疲れ様。何かいら。I appreciated that. Ah, fuck me. I was testing these shoes. How am I gonna get that back there? I guess he got it open. 死ぬかと思った。無事で何よりだ。よし、これで全部かね。は、はい、助行房長さん。Yeah, old man's down here. おお、君たちは一体何の騒ぎなの。どうやら建物内部で何かのガスが発生したらしい。地下から5階まで煙まみれだ。まさか火事ですか。
消火装置が作動してないからその心配はなさそうだ。だがなぜ煙が出ているのか。あの工房長さん、おじいちゃんはどこですか。おや、そのあたりに。ヘイゼル君、確認したんじゃないのかね。それ職員は全員確認しましたが、ラッセル博士の退去はまだ。なんだって、まだ中に残っているのか。工房長さん、ここは私たちに任せて。僕たちが様子を見てきます。すまない。あ、私も行く。ティータ君、中央工房のことならいろいろと知っているから、お姉ちゃんたちをちゃんと案内するから。 Yeah, the stairs. ティータ、わかった、一緒に来て。ただし危なくなったらすぐに戻ってもらうからね。私もついていっちゃ、no. ダメ。すみません、遠慮してください。即答。でも仕方ないか、くれぐれも気をつけてね。博士がいるとしたら多分3階の工作室だろう。まずはそちらを確認してくれ。それじゃあ行ってきます。 So the fifth floor down. 博士がいるとしたらまずはそ、It's weird. Back there's a lot of smoke now. I really thought I was done for. He wouldn't still be inside, or what should I do? How many years has it been since I've moved in this, into this place? What do we do? If there's fire, we'll lose all of our data. Is anyone injured? Please speak up if you are. Where can I return my shoes?Just a little smoky. これは確かに煙っぽいわね。あれ、でもあんまり息苦しくないよ。このもやは多分かくらん用の煙幕だと思う。フロアのどこかに発煙筒が落ちているはずだ。え、どうしてそんなもの。それはわからないけど、発煙筒を止めさえすればもやはすぐに消えると思う。わかった、ラッセル博士はやっぱり。おじいちゃん、研究に熱中すると周りが見えなくなっちゃうから、とにかく3階に行ってみよう。Hey, look, gas canister. あ、よしや。さっき言った発煙筒だ、ちょっと貸してみて。 Josh quickly dismantled the gas canister. もやがなくなったわ、すごい。よし、これと同じ発煙筒が見つけ次第解体しよう。 OKI better get fucking BP for this. Can I steal their shit? Ooh. There's probably one in here somewhere. Maybe on the fifth floor, because it said from the fifth down. Or not. I need to find all of these little gas canisters.There's one on each floor. Yes, there's one down here at least. Good. Still locked. So this place is cleared out. Floor two. I was really hoping he'd be in there, really incriminate him. I'm gonna just start fucking reading. What? Oh, there it is. Good. Don't go to the third floor because that's where I need to go. Fourth floor.Lab. It's in the lab. Interesting. We got this one. Fifth floor. Nothing in there. So, wow, you can really see the smoke coming out of this place.
Probably can't use the elevator. The elevator can't be used at this moment. Okay, yeah. Where's the gas canister? Let's go through here. First here. Oh, here, look. Smoke canister. I couldn't find the one on the fifth floor, so... Oh. Yeah, he's definitely. Oh, here we go. どうしてこんなところに？そいつはこっちのセリフだぜ。騒ぎを聞いてきてみりゃ、またお前らに先を越されるとはな。ったく、犯人前のくせにあちこち首突っ込みすぎなんだよ。calm down, buddy. こんな、相変わらず腹立つわね。お姉ちゃんたちの知り合い？アガットさんって言ってね。おい、ちょっと待て。どうしてガキがこんなところにいやがる？ I got glared at Tita. ちょっと、何女の…言いたいことは山ほどあるが、後回しにしといてやる。それで、一体どうなってるんだ？はい、実は…Josh explained the god how Professor Russell had gone missing. 時間が欲しい。とっととその博士を探し出そう。うん、了解です。おじいちゃん、 So, let's see. I mean, the fifth floor still had smoke on it, so that probably means something's going on there. Considering there was no smoke canister. Oh, well, it's gone now. Oh, fucking course it is. あれ、どうして扉が？待たせたな。最後の目標を確保した。よし、それでは脱出するぞ。用意はできてるだろうな。今の声は？急ぐぞ、エレベーターの方だ。いた。I got these。てめえらは。おじいちゃん。うん？アガットクロスな。面倒な。ここはやり過ごすぞ。待ちなさいよ。We can beat the elevator. 逃がすか、おら！くそ、間に合わなかったか。もう一歩だったのに。そんな、どうしておじいちゃんを？とにかく非常階段で下に降りましょう。このまま中央工房から脱出するつもりみたいです。なあ、逃げるとしたら町かトンネル道のどちらかだ。急ぐぞ、ガキども！言われなくても。I mean, we should have already been doing that once we saw him going into the elevator. We should have been already heading our asses straight to the stairs. Fucking floor two. Where'd they go? Shut up. Oh, 無事だったかね? They didn't come this way. 軍の人間が出てきたから何があったのかと思ったよ。軍の人間だと?ちょっと待って、黒ずくめの連中じゃないの？なんだね、それ。青と白の軍服を着た礼儀正しい軍人たちだ。エアレッテンの関所から駆けつけてくれたそうじゃないか。あの軍服は確か女王様の親衛隊だね。かっこよかったから思わず写真に撮っちゃった。親衛隊って？ルーアンで市長を連行していった人たちだね。でもどうしてこんなところに？その人たち、おじいちゃんを運んでいませんでしたか？ラッセル博士を？いや、大きな荷物は運んでいたが。Really? 間違いない。あいつらだわ。エレベーターの中で軍服に着替えやがったのか。くそ、舐めた真似しやがって。ちょっと待った。それは一体どういう？詳細は後ほどお話しします。その軍人たちは？用があるとかで町の方に降りていったが。追いかけるぞ。絶対逃がすもんですか。
We're gonna catch these fuckers. And so Estelle and company split up in search of the street assassins. But in the end, they could find no trace of the men who had taken the professor. The incident was reported to the Royal Army, and a unit was sent to Zeiss from the stronghold at the lake to aid in the investigation. さらに最新技術の塊である演算オーブメントの強奪。Oh, they sold the calculator. 許されざるべき所業ですわ。それで王国軍の方はどういう方針で動くんだ？すでにエアレッテン、ボルフトリデ、ソルダート軍用路、セントハイム門に検問を敷いています。賊がツァイス地方から逃げることは不可能でしょう。へえ、ずいぶん手際がいいわね。有事に迅速に対応するのが我々情報部の役目ですから。一つ伺いたいんですが、例の男たちが親衛隊に変装していたことをどう思われますか？そうですわね。というわけでドロシー・ハイアットス、私のことですか？逃走する賊どもの姿をカメラに収めたそうですね。その時の観光クォーツを我々に預けていただきたいのです。でもでもせっかくのスクープなんですけど。Yeah, that's nice. 身内をかばうわけではありませんが、王室親衛隊は王国軍の誇りです。彼らの、ひいては女王陛下の名誉を守るためにも、非公式ではありますが、これは王国軍全体の意向ですわ。I can make this a formal request. 仕方ありませんね。詳しいことが分かったらちゃんと返してくださいよ。 Dorothy reluctantly handed over the photo cord's exposure to Captain ご協力感謝します。 Amalthea? それと申し訳ないのですが、ブレイサーの方々にはこれ以上の調査は控えて。そいつはできねえな。あの黒装束の連中は随分前から俺が追っている。軍のメンツもあるんだろうが、ここで引くわけにはいかねえよ。仕方ありませんわね。ただし何か分かったら必ずレイストン要塞の情報部に報告してくれるようお願いします。分かった。あんたらも何か分かったらサイス支部に連絡してくれ。了解しました。それでは私たちはこれで。なんだか緊張しちゃった。あの人リシャール大佐の副官をやってる女の人よね。うん、大佐の代理として調査に来たみたいだね。どうも軍人は肌に合わねえな。まあいい、とりあえず犯人どもはツァイス地方のどこかに潜伏しているみたいだ。ギルドで報告したらすぐに町の外の捜索を始めるぞ。うん、何よ、今度は私たちについてくんなとか言わないわけ？ああ、お前らもそこそこ使えそうだ。 Love you too, buddy. 俺の助手でよければ使ってやる。相変わらず偉そうね。まあいっか、もう慣れちゃった。よろしくお願いします。ああ、気を抜くんじゃねえぞ工房長。それじゃ俺たちは行くぜ。ああ、よろしく頼む。どうかこの通りだ、博士を救い出してほしい。See what the guild has to say. Didn't even need to use this. Ah, so da, 観光クォーツを買っとかなきゃ。私ここで失礼するね。あ、うん、ドロシーもご苦労だったわね。ううん、私は何にもやってないよ。私も編集部に問い合わせて何か情報はないか調べてみるね。
だから、ティーちゃん、元気出してね。はい。ありがとう、トロシーさん。心配いらないよ。エステルちゃんたちが必ずおじいちゃんを助けてくれるから。それじゃ、またね。ティータ、そんな顔しないで。博士は絶対に無事だから。He'll be less than an hour before he's back here. Don't worry about it. ああ、王国一の天才学者が傷つけられたりするはずがないさ。お姉ちゃん、おに、うん、そうだね。何しかめっ面してんの？なんでもねえ。時間が欲しい。とっととギルドに行くぞ。Going to the guild. いいところに戻ってきたわね。あれ、あなたは。おや、エステルさん、ヨシュアさん。Great. お久しぶりです。お元気でしたか？アルバ教授じゃない。サイスに来てたんだ。何？護衛を頼みに来たの？それどころじゃない。犯人たちの行方が分かったわ。この人はその目撃者。え？なんだと？やっぱりただごとじゃなかったんですね。いやはや通報に来てよかった。実は私、ついさっきまで党の調査をしてたんですよ。塔っていうと例のシリンの塔の一つね。平原道の北にあるグレンの塔だな。ええ、そしたら軍人が数名中に入ってくるじゃないですか。最初は王国軍の調査でもあるのかと思ったんですが、影から様子を伺っていると誘拐だの逃走ルートだの不穏な言葉が出てきましてね。気になってしまったのでこちらに通報に来たわけなんです。その軍人たち、どんな軍服を着ていましたか？青と白を基調にした華麗な軍服を着ていましたが、さすが女王陛下の国、軍人までも洒落ていますね。決まりだな。グレンの塔に急ぐぞ。うん、わかりました。お姉ちゃんたち、お姉ちゃん、私も連れてって。ティータ、それは。こら、ちびすけ。え、あのな、連れていけるわけねえだろうが。常識で考えるや、常識で。でもおじいちゃんがさらわれたのに。私、時間がねえからはっきり言っておくぞ。足でまといだ。ちょっと少しは言い方ってもんが。黙ってろ。てめえだって分かってるはずだ。素人の、しかもガキの面倒を見てる余裕なんざねえんだよ。それはねえヨシュア、何か言ってよ。残念だけど、あの抜け目ない連中が追撃を予想してないわけがない。そんな危険な場所にティータを連れて行くわけにもいかないよ。 I'll just take a go. ヨシュアお兄ちゃん。I think it's too dangerous. ごめんティータ、やっぱ連れて行けないみたい。ひどいよティータ。待った、エステル、今はそっとしておこう。一刻も早く博士を助けて彼女を安心させてあげるんだ。分かった。確かにそれしかないかも。ったく、余計な時間を取らせやがって。キリカ、軍への連絡は任せたぞ。ええ、そちらもブーンも。どうやら大変なことが起こっているようですね。
くれぐれもお気をつけて。Anything new? No. Let's go see if I walked around in these things enough. Fucking report. Tieri-san, just a little hurry, so do it quickly. Oh, then, sas. Hmm. 十分に靴底が減ってるね。減り方を見る限り、僕の選んだ素材にも間違いはなかったみたいだ。よし、テストは成功だよ。よかった。じゃあ、これで仕事は完了ってことよね。ああ、どうもお疲れ様。新製品、楽しみにしてるわよ。ストレガー社に確かに伝えておくよ。じゃあ、君たちも気をつけて。お世話になりました。それじゃあね。 Product testing complete. Good, I'll go report that real quick. Just report it. Hello? I didn't even mean to come here. ここがグレンノと… I was gonna farm some shining palms. 博士とあの連中、本当にここにいるのかな？間違いない。確かに隠れ家としてはうってつけかもしれねえが、二人とも気をつけ。 Look out. Ah, damn dogs. こいつらやっぱりビンゴだったか。 Easy. Well, Josh, hold up for 2 minutes. Oh god.He's not healed. Let's go ahead and heal you up, actually. Because there's just no way you can handle all that. There we go. Lightning. Aerial. Just in case someone lives.All of them were, if I should correct myself. Oh, is there anything that's... area? Come on. Yeah, let's take you guys. Fuck! I don't want to use this now because, I mean, come on.Hellgate could kill a couple, but not nearly enough. Let's just kill all of them. Thank you. We're good to go. Okay, I got a little higher level. Ooh, that's good. Nande ano?Maybe it's just a coincidence. Yeah, they're tied to the man. 黒装束の連中と関係が? No shit. ああ、間違いねえ。おそらく連中に訓練された。戦闘犬? Clearly. 俺は奴らを調べ始めてから、何度もあの魔獣の襲撃を受けた。無関係であるはずがねえ。そうだったんだ。ってことは、峠の関所が魔獣に襲われたのはあんたがいたからってわけ?ま、結果的にはな。そもそも奴らの調査を俺に押し付けたのはこっちだっていい迷惑なんだよ。それを言われるとそういえばジャンさんがそんなことを言ってましたね。 They even have those here? I haven't seen one. Not that I would be looking for one. どういう経緯で頼まれたんですか? That's veryVery not wholesome. 例の空賊事件が起こる少し前にふらりと現れて押し付けやがったんだ。なんでも外せない用事ができたとか抜かしやがったな。まったくとぼけたおっさんだぜ。そうだったんだ。もっとも今となっちゃ誰にも譲るつもりはねえがな。特にあの野郎だけは絶対この手で捕まえてやる。あ
あの野郎。なんでもねえよ。とっとと連中を捕まえて、あのじいさんを救出するぞ。Let's do this.